Көңілім қайран, көңілай шіркін мұң құрақ. Қиямет күні халіңді сұрар кім бірақ? Туман ішінде тұмаға келдім тұнжырап, бұла дәуренім, бұлдырық құстай бұлдырап. Желсіз бір түнде, арнама сыймай шайқалдым. Жаратқан ием, тажалдың бетін қайтарғын. Ғаламның бойы ғазауат күйін шалады, адамның ойы сойылы болса сайтанның. Кер замандардың кесірлі желі бұрқады, көрерін көрмей көрге түспейді жұрт әлі, адамзат үшін Алладан медет сұрайды, тәуекел етіп тас жұтқан елдің ұрпағы. Ғаламның көші қай тұсқа тартып барады, ашылар қашан дүниенің мынау қабағы. Иттен де қалған, құстан да қалған көңілім, ай толған күні жарқ ете қалса жарады. Көңіл көгіне көгілдір түсті құс керек, зауалды көріп зәһәрдан сусын ішкенек. Жан жанарымнан жас саулап тұрып жыр жаздым, қанға малынған қаламның шын тістелеп. Елім ай, шіркін, ескі күндерден қалған ән, шарасыздықтан шағылмай қалған шамдалам, аранын тиіп аждаха аулақ кетсін деп қабағын түйіп оянды бүгін бар ғалам.